Diyos, maray na hapon po sa indugabos, mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos, asin po nan po niya to ang novena para kay St. Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege according to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no foods or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabuotan na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya na mamati an mina, an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung di ka mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Huwebes, sa ika-33 na simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Richelle Red and Kira in honor of the Blessed Mama Mary, kahagadan kang sarong devotee. Pasasalamat ni Clarice Lianza, Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes, for promotion of Juan, kahagadan ni Juan, for continued grace in marriage, kang Armenia family,
Siring man pasasalamat ni Elma Serrano and family. Special na intention for Jarius King B. Zigara to pass the Civil Engineering Board examination, kahagadan kang Zigara family. For safe operation, healing and fast recovery of Oscar Abraham Imperial, Can Imperial and D. family. For the AMIC 49 Dental Board takers for their success in Dentistry Licensure Exam 2025, Kang AMEC College of Dentistry. To pass the Civil Engineering 2025 of Jason Francis Almenye, kahaganan ni Helda Almenye. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Elizabeth asin Edwin, kahagadan kang Vargas family, Leonardo kang San Vicente family. Para sa fifth death anniversary ni Marilyn, kahagadan ni Marie Antoinette Biglain. Para kay Natividad, kahagadan kang Apuli and Bitara family. Kay Efefania Rosario, kahagadan ni Irene Palmes. Para kay Baby Dana Micaela, kahagadan kang Macandog family. Ni Eduardo, kahagadan ni Choli Ann Bontele. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Kita nagkakatiripon sa ngarang ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tuga nga ni magkanigo magdulot ka ni banal na atang sa tung rumdumon pagsulsulan an sa tung mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, ipinahayag mo sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro nin mga Makabeyo. Ang mga opisyal kan hade na namamahala sa pagpirit kan mga Hudiyo na talikdan ang tugon, nagduruman sa syudad nin Modin, tanganing piriton ang mga tao na magdulot nin atang. Dakol na mga taga-Israel ang nag-uyon sa inda. Alagad si Matatias, asin ang sa iyang mga aking lalaki, naghabo. Kaya ang mga tawuhan kan hade nagsabi ki Matatias, nin siring, ika sarong tawong dakula asin ginagalangan. Digdi sa banwaan, sinusunod ka kan sa imong mga aki asin mga kadugo. Madya, manginotan ka sa pagsunod kan pagbuot kan hade. Siring kan ginibo nin mga pagano, patin mga taga-Huda, saka mga nag-eerok sa Jerusalem. Dangan, ika asin ang sa imong mga aki, ibibilang na mga katuod kan hade. Papayamanon kamo asin tatawan kamo nin pirak, bulawan asin balakid na mga karahayan. Alagad si Matatias nagsimbag sa makusog na tingog. Minsan pa ang gabos na banwaan na nasasakupan kan hade, sumunod sa iya, lambang saro magtalikod sa pagtubod nin sa iyang kamagurangnan, tanganing magkuyog ang pagbuot kan hade. Ako, ang sakong mga aki, asin ang sakong mga tugang, mag-uutob man giraray kami, kantipan, na ginibunin sa muyang mga magurang. Iparayo lugod sa mo, na pabayaan mi ang tugon, asin ang mga pagbuot kaiyan. Dai kami makakasunod, kan mga pagbuot kan hade. Dai kami mabibirik sa samong pagtubod, minsan dikit lamang. Pagkatapos niya pagtaram kaini, sarang Hudiyo nagpasiring sa inotan, sa atubang nin gabos, sa pagdulot nin atang sa altar, susog sa gabutan kan hade. Kan mahiling siya ni Matatias, na pano ininin isog nin buot. Asin ang sa iyang puso, nahiro sa matanos na kaanggotan. Dinaguso niya ang tawo asin ginadan niya duman sa altar. Siring man ginadan niya ang ministro kan hade, na namamahala kan pag-atang, asin ginaba niya ang altar. Sa iyang pagmalasakit kan tugon, ginibo niya siring kan ginibo ni Phineas, Kisimri, aki ni Salo. Dangan si Matatias naglibot sa banwa, nagkukurahaw. An si Isay mana nagbamakulog kan tugon, asin nag-utob kan tipan, sumunod sako. Pagkatapos kaini, kaibaan sa iyang mga aki, nagdulag siya sa mga bulod, baya nindaan sa indang pagsurusadiri sa banwa. Alagad, huli kaini, kadakol ang mga nagdulag sa kadlagan. Nganing mabuhay, susog sa katanosan, asin kabanalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos ng kagurangnan, nagtaram asin inapod ang daga. Puon sa sirangan sagkod sa sulnopan. Hali sa Syon,
sangkap sa kagayonan, ang Diyos minaliwanag. Sa matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Tipuna ang sakong mga banal sa atubang ko. Itong nakipagtipan sa kuya, kaiba ang pag-atang. Ibabarayta nin kalangitan ang sa iyang katanosan. Hulit ang Diyos, iyuman sanaan maghuhukom. Sa matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Itao sa Diyos ang dulot nin pag-umaw. Dangan utubon ang mga panuga, sa orog kalangkaw. Arangon mo ako sa aldaw nin kahurasaan. Ililigtas ta ka, asin o umawon mo ako. Sa matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus haranina asinahilingan siyudad ni Jerusalem, nagtangi siya asin nagsabi, kung sa aldaw na ini, maaraman mo lamang ang kaipuhan para sa katuninungan mo. Alaga dai kanin mata sa paghiling kaiyan. Ulita maabot ang aldaw, napapalibutan ka nin kalot kan sa imong mga kaiwal. Lalaumon ka, kukudalon sa palibot, rurumpagon. Gagadanon ang sa imong mga aki, asin daing itatada na gapo sa ibabaw nin kapwa gapo. Huli tadai mo pinakinabangan, ang panahon ay tinao nin Diyos sa imo. Maray na bareta kan sa tung kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Gayod aram nindo mga tugang na ining simanang ini, dangan an masunod na simana, yun na ang ultimong duwang simana kan taon sa presenteng kalendaryo liturhiko kan simbahan. Sa masunod na Domingo, solemnidad ni Kristong Hade. Otro Domingo, panahona nin Adviento. Ang kalendaryo kan simbahan, liturhiko, nagpupuon first Sunday of Advent. Ininhulita ining mga aldaw na ini, iyon ang mga ultimong aldaw kan taon, ang mga binabasa, pangapudan sa tuya, nangangapudan sa tuya na hurup-hurupon taan mangyayari sa katapusan kan kinaban. Ang mundo matatapos. Asin, ang kagurang na nangangapudan sa tuya na magpreparar para sa katapusan. Anong pagpreparar? Kung marumduman nindo kan Domingo, so Ebanghelyo, sa ultimong kabtangkan Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, bago kaiyan, sabi niya, magkakaigwanin gera, epidemya, linog, nasyon, magralaban sa kapwa nasyon, asin iba pang mga sinyales sa langit, sinyal para sa katapusan kan kinaban. Dangan kamo papasakitan, dadakupon, persigiron sa ngaran ko. Sa ultimo, sabi ni Jesus, ang nagdadanay,
ililigtas niya ang sa iyang kalag. Through perseverance, you will save your soul. Kaya, ngunya na aldaw, ang binasa manungod sa magayon na halimbawa ni Matatayas dangan mga aki niya. Kan panahon na ito sa lumang tipan, panahon kan mga Makabeyo, tas binasa hali sa libro kan Makabeyo. So Israel, sakop kan mga Griego. Asin suhadi, nag-impunir na kaipuhan sur kultura, kaibahan ang reliyon kan mga Greeks, iimpunir. Yuan sunodon kan gabos na sakop kan Griego. Kaya, dakul na mga Hudiyo na nagsunod sa dekreto kan hadi, dain na sinda naging faithful sa indang pakikipagtipan ki Yahweh. Binayaan sa relihiyon ninda na sarong Diyos na tinutubod, asin sinda nagsamba sa mga Diyos-Diyos, nagdulot nin mga atang sa mga paganong altar, susog sa pagbuot kan hadi. Ngunyan, digditabi sa enot na pagbasa, nadawag si Matatayas. Ninulita siya, respetadong tawo, dakul siyang mga kadugo na nagadadangog sa iya, pigpili siya kan ministro kan hadi na, ta ika leader, dakul kang influensya, ikaan manginot, magsunod sa dekreto kan hadi, na talikdan an sa indong relihiyon o kultura, magsunod sa kabutan kan hadi. Dai nagtugot si Matatayas. Para sa iya, dapat ang mga Israelita maging faithful sa indang pagtubod ki Yahweh. Maging faithful sa indang pakikipagtipan sa mahal na Diyos, siring kan mga nainot ng mga ginikanan. Mantang siya nakikiulay duman sa ministro kan hadi, nakahiling siyang kapwa niya Hudiyo na nagdulot din atang duman sa paganong templo, nagdulot din atang sa mga Diyos-Diyos. Pano siya nin banal na pagkadagit, ginada niya itong Hudiyong ito, pati suministro kan hadi, na nag-iimpunir kan ibang reliyon, ibang kultura. Danga nagpasiring siya sa bulod, inapod niya mga Israelita na pareho kan advokasya niya na mag-iba sa iya, pasiring duman sa bulod. Sa halipot na pagtaram, nagi siyang NPA, Armed Revolution. Nakakalabanon ang mga banyaga ng Grego na nag-aapi sa Israel. An titao sa tuyang halimbawa digdi ni Matatayas, yun sa iyang pagiging faithful, dayupot, sa pagutob kan kabutan ng Diyos, kan mga tugo ng Diyos. Pagiging persevering, pagdanay sa pagtubod ki Yahweh. Nadai siya nag-compromise. Pigsabihan nga na siya kan ministro kan hadi, ika, dangan ang mga aki mo, tatawanin kwarta. Tatawan ka mo nin posisyon sa kahadian, aapod ka mong friends o katuod kan hadi. Alaga dahi siya nadara sa suhol. Dahi siya nadara sa material na bagay. Para sa iya, ang importante maging tapat, maging fiel, faithful sa mga katugunan ning kagurangnan. Iyo dapat inian, arugan ta. Inuton ta maging faithful kita sa pagutob kan kabutan ning Dios. So tama, sumaray, sumatanos, iyo ang gibuhon ta, magdanay kita kaiyan, nganing pag-abot kan katapusan kan panahon, makakaligtas kita, malaog kita sa kamurawayan, kan kahadean ni langit. Takunday kita magdanay sa pagutob kan kabutan ng Diyos sa lagad, so
kontra duman, malaog kita sa daing katapusan na kagadanan sa impyerno. Digdi naman sa Ebanghelyo, nadangog ta si Jesus naghibi, paglaog niya sa Jerusalem. Kung magbasa kita kan Ebanghelyo, at least igwang duwang insidente na nag-ibi ang kagurangnan. Ang saro ka ini, kanagadan si Lazaro. Si Lazaro, Marta, Maria, tulong magturugang ini na dainang mga magurang, best friends sinda ni Jesus. Kan magadan si Lazaro, napahibi siya. Siyempre, kung so best friend mo nagadan, mahibi ka man. Tawo baga si Jesus, naging tao siya. Ani kadua, ining paglaog niya sa Jerusalem, napahibi siyang maray. Tapa, very cold so reception kan mga taga-Jerusalem. Dahil siya namidbidan. Aki inin Diyos na napadigdi. Nga ning iligtas ang Israel, pig-isnab nindaan kagurangnan. Pigbisita nin Diyos ang Israel, alagad daininda namidbidan na ang Diyos kaiba ninda. Bako sa na iyan, naghibi si Jesus kan mangyayari sa Jerusalem na sasakupon kan mga Romans, rurumpagon sa templo, dakulon magkakagaradan. Napahibi siya sa mangyayaring suffering duman sa iyang namumutan na Jerusalem. Mga tugang sa enot na pagbasa, si Matatias nadagit. Dapat kita man madagit sa korupsyon, madagit sa mga inustisya, madagit sa mga karatanasin kasalan na nangyari sa palibot ta. Dapat madagit kita. Siring kan mga nagrally baga, na pikukundinar ang systemic na korupsyon na nangyayari sa tuyang nasyon, sa gobyerno. Sa ikaduang pagbasa, arog kay Jesus, dapat maghibi man kita sa pagtios kan mga tao. Uli sa korupsyon na ini, mina-epekto ini nas grabing pagtios kan dati ng mga pobreng nagtitios. Alagad bako sa naiyan, maghibi man kita sa mga kasala na naginibuta, our personal sins. Maghibi man kita sa mga kasala na nahihiling ta sa palibuta. Kamong mga magurang gayud, naghihibi kamo kung ang mga aki nindo, masumbikal din nagsusunod sa indo. Ang agum na babae na papahibi kung si Mister padagos na unfaithful sa iya. Kasubanggi nagmisa ako sa sarong baryo, igwa duman na 17-year-old, nag-suicide. Napahibi ako, aki pa, graduating sa high school, senior high school. Nagbitay sa sadiri niya sa likod kan harong. Makamundo. Alagad mas napahibi ako, ninulita, naaraman ko surason kung atata siya nag-suicide. Paano suina nagtrabaho sa abroad? Di na antabayan kan magkurang. So ama para buyong. Nagwawala sa harong kong buyong. So aki pigdagitan. Dahil nagayod na kaya kan aki. Pata may duha pang tugang. Oh. Kaya dapat maghibi kita mga tugang sa araw ka na sitwasyon. Tanganing sa paghibi, nakikimahera kita sa mahal na Diyos. Natabangan kita. Tabangan itong tao na posibleng nawawara sa tamang dalanin buhay. Tanganing makuha niya so tama sumarhay para sa pamilya niya, para sa buhay niya, asin para sa iba. Iyo ini an hamon sa tuya. Mantang naghalat kita kan katapusan kan kinaaban, dapat ngunyan may pigigibo kitang tama maraya sin matanos. Tayo yan ang pinakamarhay na pagpreparar para sa pagsabat sa ikaduang pagdatong nin kagurangnan, para sa tuyang paglaog sa kamurawayan kan langit
na iyuan maawot ipamana nin Dios sa tuya sa katapusan kan panahon. Idinudulot niya mo ang araw na silang dinamay, nganing naging kaganon, ninmuhay na mayong sa Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa kuwa sinan sa indungatang magkanigong akoon kan Dios samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot, asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa Dios sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas, danay minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakaman, daing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit noon na katukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinisagod pa man, kaiba kan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip, kami nagsasara nung nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan ikanagadan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binakini, dangan itinaw sa iyang mga disipulos, naahan sabi,
Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa saya mga disipulos na ahan sabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumduhom sako. Misteryo kan pagtubo, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadan, ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imong siringman, huli sa aki imong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalad ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan in kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaohan kita nin katuninungan sa lambansaro. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan paglinaan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan paglinaan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan paglinaan, langit kami Uya sa Jesucristo ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran, ang dalan katutuohan na sinbuhay. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kita na minaako asin nagsusunod sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harum, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw tinapay libuhay, ang sakramentong idinusay,
paghirumdum sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag sa imong kamurawayan. Sa paghirumdum sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag sa imong kamurawayan. Maluhod po. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing an sa mong ginigibo, sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamot. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po anin ikaduwang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 21,878 pesos may 65 sentimos. Ang naambang niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 5,081 pesos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 7,216 pesos may 40 sentimos. Siring man si Seminarian Mark Jason Naag Latore, asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Sa Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sain dadarahunta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 4,000 pesos, duwang tig 500 pesos, 300 pesos. Hali po kay SAB, 5,000 pesos, Maricon, 500 pesos, Jep Togores, 200 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo maghagad din bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakaman sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan, Amen. an paratubos nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sayang tataramon sa inyong mga puso, asin panoon kamo nin kaugmahan na nagdadanay,
Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na, misa magdanay kita sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangan.